Hey, Mbali. Ubuhamba wedwa ngozayo? Ndihamba ndedwa. Oh. Yo, yazi bencinga uzawufika kapha ekuseni because benthe zoba free imini yonke. Kodwa ndithi ndizawulala nje. Uthi? Ndithi ndizawulala. Ulale phi? Apha, awuhlali wedwa lapha? Hayi ngihlala ndedwa. Ukhona ingxaki yonke, ndithi ndizawulala. Ulale apha? Hayo. Yintoni ingxaki? Hayi mina ke awuphangeli kanti ngomso? Ndiyaphangela. Kaloku nami ndicingile uba ngabantu kuba uphangela ngomso so uzawulala pha apho uhlala khona. Akho ngxaki noba ndizawuvukela apha kaloku. Uzawuvukela? Hayi akayongxaki ke leyo. So uzawubuya kusasa? Ndizawulala apha ndivuke ndiphangele. Kaloku uthi uzawuvukela apha so ndicinga uzawulala apho uhlala khona then uvuke ekuseni uvukela apha. Uthini kanti Mbali? Ndizawulala apha ndivuke ndiphangele. Yo hayi Mbali mina kandiyiqonda uba iyalalisa. Hayi andiyiboni mina ilalisa tu. Yintoni ingxaki xa ndilalayo? Kanti unjani na wena? Ndiphilile akho nto kunjani? Yima kandibuze. Mhlawumbi uthi wahlukane nalaa ntombazana yakho ubusi. Hayi ubusi ndamyeka lowo. Ndifuna umbona futhi. Ndifuna umbona hayi sohlukana nobusi. So ndiyalala kaloku. Ndiyakhulula ngoba. Hayi sukhulula. Ndiyakhulula ndiyalala. Sukhulula. Ndiyakhulula. Baby vula igate. Kubani lona? Ngubusi. Kha uthi wahlukane naye kanti Kaloku Mbali bentsithi nohlukene naye kube ngekho. unjani na wena nakanti? Ndiphilile akho nto njani? Cothatha ibhegi yakho to. Uzophuma njani? Hayibo uhlele ntoni kanti? Ndiyeza baby. Cala uchwechule ngasetoilet.